Rush. Selamat uh, betemu baru kita ba KH channel. Eh, no lo. Alamak, itu kita ke ba KH channel lah guys. Tu kita ba Remy channel 512. Jadi engka kita nak uh, nak nemu mayuh uh, ba channel aku tu. 82 iku subscriber aku udah tu. Udah nemu aku bisi engka kita udah nemu udah kala unboxing uh, barang anime inya kapal sida Monkey D. Luffy nya tu uh, Going Merry. Jadi kita uh, keka meda video unboxing kapal tu tadi. Uh, kita tau ngagai channel ke tulis ku ba ditu. Ba description ba baruh eh. Kedah adu ku ba link ba baruh eh lagi. Kita meda dia ga akan video unboxing kapal tu. So kapal tu kita gah tisi lau. Jadi nama kebuah kitai enda ba bangku migi gita ke pengelama tu kaban kami deh kaban ku nya tadi bedau bisi hari ka cover lagu ka ngiga lagu ke manah dulu nah. Jadi sehari tu ku deka unboxing sama mega baka kapal tu tadi unboxing anime One Piece tapi kitai sehari tu kai semina unboxing kapal baka meh nya kitai kitai unboxing. Ah, kita sehari tu unboxing figura Monkey D. Luffy. Captain dari Mugiwara Crew. So tu depannya. Isi uh, so dari King of Artist sama tu belakang sama TC ya. Macam berketuk. Jadi baru ya. Usung dari nama itu uh, tas ya. Iya, begini. Oh. Itu nih, kita bisa buka. Kita buka dulu. Baju ya saya guys. Tu uh, kita buka. Ni kotak kosong ada lagi nama-nama. Kita angkat sisi lock. Okey. Itu kita bisi dalam kotaknya tadi. Diam kita buka. Kemayuh tu eh, baju tu dulu ni. Oh, tu ya pasal beres. Jadi baju ya begitu. Jadi kita buka. Eh, tu nama nak tu tu ni. Buka ku stand kaki ya lagi. Saya ku guys. Kau stand kaki ya lagi. Kena. Kita di sini sudah boleh kapal ni. Uh, kapal kacau lah tadi guys kat sini. Tu uh, baju ya. Stand sama dalam ni. Hari nya aku agak guntin buat channel ke. Nasib di tu ketemu ke pisau tu. Yang kita unboxing guys. Wah, regau hari unboxing kapal. Ni gak guntin nak ketemu. Top tajam. Okey. Dah bisi tubuh kaki. Yo. Lah. Satu semua perengka uh, tubuh Luffy tu. Tubuh ya. Tu kaki. Hmm. Am. Kita nyambung tu. Kena dia tak tidak temu lagi. Sama berketuk ke nak? Yes. Sambung lah guys. Hari ni tu ni. Tok dulu. Sambung kaki. Tubuh. Ketuk ada pala. Baju satu. kasih sudah nganti video tu. I live inside my own world of make-believe. Kids screaming in the cradles, profanities. I see the world through.